I'm fighting a battle. I'm fighting my shadow. Hurt fears like the cattle. I'm fighting a battle. Yeah. I'm fighting my ego. Last youth, where did we go wrong? I'm fighting for me though. I'm lighting a long way. Sevgili Yağmur tanış. Sedat ve kalmadan tamamen bir yerleşelim. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günlerde, kötü bir ömür var. Sevgili Sedat Galip Güneş, beyefendi evlenmeyi biliyor musunuz?